Beli mapamit. Né patut ingetang Déwa kapenang. Ya, I Parikesit né jani jedot nyén beli, lakar lanturang pamarginé. Mamargi ngwana wasa. Sawiréh suba madan galah, suba madan panamaya, né jani beli lakar mapamit, mamargi ngwana wasa. Nolat bratan Sang Pandita. Yén kasuksmannyané tusing ada lén, mula beli jagi nulad pamargin Ida Sang Maraga Pandita. Sareng semeton I Déwa. Beli ngwana wasa kasarengin antuk semeton beliné adia. Watek Sang Panca Pandawa. Uduh adi, adi Sang Catur Pandawa I Déwa. Sang Drupadi masih milu. Kéto masih rabin beliné adi. Diah Drupadi. Sareng nenem beli luas. Unduk beli ngwana wasa, yan wilangan beli sareng nenem adia. Sang Subadra Lintang Sedi. Riwau kapiragi daging baos Ida Sang Prabu Darmawangsa, sané ngawinang sedih kinting Ida Diah Subadra. Tangis tanpa pegatan. Irika raris tangisan Idané. Sayuwakti nénten sida pacang megatina. Kadi gedeh kepantigan. Yan indike kadi asapunika satwina luya, kadi gedahe, kadi pasune yan kapantigang. Remuk tan Ida tutupang. Ngantos lemu gedahé punika. Nénten prasida pacang nutupin. Nanang Ida tan pangujang. Napi malih ngantos menung Ida. Nénten sida antuk Ida pacang mabaosan. Malih Ida Darma Sunu. Riwau kacingak rabé Idané kadi asapunika. Malih raris Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Mangandika sada ban Ngruntuhang Ida baos kadulurin antuk baos bamban pisan. Ndak Déwa Sang Uluh Puwi. Inggih. Ida déwa-déwa Sang Uluh Puwi anaké I Déwa. Durusang Déwa Buddha. Sawiréh kéné nyén pamargin acén né jani lautang Déwa mawali budal. Budal kema ka patala. Né jani patut nyén Déwa mawali budal kema ka jagat Patala Rajané. Kéto masih Citra Gadang. Nah, kéto masih adi-adi Sang Citra Gadang I Déwa. Budal ngungsi manayura. Né jani aci banget nyén lakar nitahin anaké buka Déwa, patut nyén Déwa budal kema ka Manayura désa. Bedak ring Ida Sang Prabu. Ditu nyén Déwa patut ngalih pasayuban tangkil ring Ida Sang Prabu Manayurané. Citra Dahana tan liang. jani pamekas té Déwa. I Déwa Sang Citra Dahana. Mungguing para istri sami. Nah, para istri sinareng saminya. Sané siosan ring Ida. Ané tiosan kapining rabin ajiné. Janak ring Astina Pura. Dini nyén I Déwa patut ngalih pasayuban, patut I Déwa jenek dini di jagat Astina Purané. Mangda nunas pasayuban. Dini mula patut nyén I Déwa ajak makejang nunas pasayuban ring Ida Sang Prabu Parikesit. Ring Ida Sang Parikesit Nata. Sing ja ada lén nyén putun ajiné ané mapesengan Ida Sang Prabu Parikesit. Mugi sida nemu ayu. Dumadak dumadik sangkaning Déwa nunas pasayuban kapining Ida Sang Prabu Parikesit, sida labda mangguh karahayuan. Puput sampun bebaosan. Inggih. Puputang titiang indik daging bebaosan Idané. Sapamedal Sang Pandawa saking Puriangan. Ngiring sané mangkin lanturang critané. Ri sapamedal Ida Sang Watek Panca Pandawané. Sang Yuyutsu mangiring. Ri sapamedal Ida Sang Watek Panca Pandawa, kabéh antuk Ida Sang Yuyutsu. Taler kasarengin olih Begawan Krepet. Taler sané ngabih ri sapamedal Idané olih Ida Begawan Krepet. Nadya ining sapangamargi. Indik jagi nyodya nyanggra kawéntenan sapamargin Ida Sang Panca Pandawa ngawana wasa. Sang Wanawasa. Sampun mamargi mangké. Duaning sampun galah. Rahina sané mangkin sampun jagi mamargi ngruruh ngungsi alas wanané.